Nambi. Okwatsa nde tsifungu bo mtrume. Tsamba Allahu Akbar. Tsisomwe Fatiha hunione. Tsisomwe Fatiha bo mtrume. Tsisomwe na aya tsena après yahe Fatiha. Tsiruku, tsambe Subhana Rabbiyal Azim. Tsirudi tsidjuha Sami Allahu liman hamida. Tsirudi tsisujudi, tsamba Subhana Rabbiyal A'la. Tsikantsi tahiyatu. Tsisomwa tahiyatu. Tsiri salamu. Iyo ndiyo urasoma bo mtrume. Uka mdru uswali kaliyo. Mi ntsudjuwa swala ya sa tsena. Iyo ndayipvi bo mtrume univumbuliya. E pvwadja swala ya nyumeni. Pvwadja swala mpya. Pvwadja swala mpya. E pvwadja swala ya nyumeni. Mana iyo ndo ndjuwa bo mtrume. Mtrume hamwambiya, "ارجع فصل فإنك لم تصل." Redjeyi wende waswali ba kudja swali. Ina swalidje? Mtrume hamwambiya, "اركع حتى تطمئن راكعا." Ye swala ivumbulwao bo mwanama. Ivumbulwao wambilwa uka يقيمون الصلاة, ndo wandru wahimiza we swala. Shiya, yo nda ila réponse nimwambiya wono mwando ni ila natrendeze aya. Ye uka pvanu mdru kadjambilwa ya swali, uhimise swala. Yo différence ya mdru swali na yahimisa swala. Eka uswali ba, ingiyo na problème ntsu ya kiyama. Dje, uka ngapvo udjo hundra 100%, ngapvo udjo hundra 20%, ngapvo udjo hundra hata 5, ngapvo udjo redjeziwa ye. Rejeté, oui. Ngapvo wadjo ambilwa hufanya sport bahi. Hudjuha hunyama hudjuha bahi. Sha kutsamba ndrongo wahundra. Aha, ah oui. Ngapvo wadjo kahambilwa 0 sur 0, hata ila yahe noti. Hata ila yahe stylo wadjo ambilwa kapvatsi. We hufanya sport, utsonyama hudjuha, unyama hudjuha bahi. Sha kudja himisa swala. Ayi, subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Mngu narisamihi. Utsena Mngu narisamihi. Awi, ede mdru napvesa partager vidéo haraka utredje mu spécial yapvo. Subhanallah. Mngu narisamihi. Wallahi al-azim. Mngu narisamihi. C'est pas facile. Mtrume hamwambiya ukana, pvanu. اركع حتى تطمئن راكعا. Eka hunyama ho rukuni, tulilia, ye ziungo zitulie. Uka pvanu nguhimiso mba hindru, swala. Tulia. Wanyama, ye ziungo nazitulie zitsidise. Utulie. Udjuwe ke ziungo zitulia pia kazidjadisa. Nge udje udjuhe. Sha eka hunyama, hurudi udjuha. Yapvo kudja rukuu, e namna wambilwa uhimise swala. Yewa, hutsamba Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim, Sami, udjuha. E ziungo kazidjatulia. Yapvo kudja himisa swala. Hunyama, hwamba Subhana Rabbiyal Azim, hudjuha, sha kudja himisa swala. Ayi. اركع, Mtrume ngumwambiyo. اركع حتى تطمئن راكعا. Eka unyama ho rukuni, tulilie ziungo pia zike tranquille, silence. Zitsidise. Ziungo pia uke sûr, ukaza silence, kapvatsi mbe ndru idisa oharumwa ziungo. Pvo wanyama ho rukuni, zidjoka ziungo zangu pia ngizo silence. تطمئن راكعا. Zitulia. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. Yapvo ngami sûr ke ziungo sa zitulia pia. Nge udjuhe. سمع الله لمن حمده. Mtrume ngumwambiyo, ثم اعتدل حتى تطمئن قائما. لا إله إلا الله. ثم اعتدل. Baanda pvapvo eka udjuha ulawa rukuni, udjuha سمع الله لمن حمده، ثم اعتدل. Baanda pvo uhime, اعتدل, mdru yahima. Ude shila, اعتدلوا. Yo hama jeshi lambilwa lihime lisalu. Yambwa اعتدال. اعتدلوا. Ude sha jeshi. Eka mbilwa kale jeshi mdru atsidise. Ude sha hime, katsudisa. Mdru adjuse mhono dja. اعتدلوا. اعتدلوا. Namwima, mdru ahime. Katwele jeshi lihime mdru katsudisa. Bahi nde yambwa اعتدال. اعتدلوا. Namhime, mdru ahime dja, kutsudisa. Kudjambilwa djuha uhime unyame, hima ufanye اعتدال. Yaani eziungo pia uke sûr uka kazitsudisa. Amajeshi ya mwentida. Hima! Alala! Uhime ya mwentida. Katsa udaza. Kapvatsi udiso. Ukauka djau, udaza. Utsemekeli lato, président birende. Ya mwentida. Halafu apvasa wambilwa, واعتدل. Hima utsidise. Hima utsidise. حتى تطمئن قائما. Hata ziungo pia zitulie zitsidise. Wahima ila, سمع الله حمده. Unyongo we mihono exemple. Ngapvo wako ufunge mihono, kapvatsi mushkila wende udjuo, hena utsofanya umwikiri, sha utulie. Unyongo we mihono kalila. ربنا ولك الحمد. Epvanu ze dua izo zitrilwa pvo za barendi. Ili utulie ziungo. Ze dua zatrilwa pvo. Izo zitrilwa ili uke swiri uka hata udjoka hamba ze dua izo, ye ziungo zitulia pia. Ili uhimisa ila swala. Nde mana watriniwa, سمع الله لمن حمده. Kutsudjwa mbila unyame, sha hurudi utrinwa dua. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض. Izo zitrilwa ili uke swiri uka hata ndjoka hamba ze dua zinu, tsambwe ziungo zahangu zitulia, zihimi, kazitsudisa. Wakati udjoka hamba ze dua izo, eziungo zisa zitulie. Pvaho hutriniwa dua, ngadi pvanu ze dua izo mtrinwa yapvo, ili urudi tsena uvumbwe Mungu tsiba, uke swiri, uka uhimisa ila swala. Uke swiri, uka iswala tsihimisa. Haizo Mtrume hamwambia, ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. Baanda pvapvo usujudi hata utulie ho sijidani. تطمئن. Uke makini. Utulilie. ساجدا. Ho sijidani, udjuwe ke ziungo pia zitulia. Eziungo pvwa sujudi utulie, eziungo pia zike silence, yambwa silence. Yuqi, nguhimiso. Utulie. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Hau وبحمده، سبحان ربي الأعلى. Wende udju, wombeze dua, اللهم اغفر لي وارحمني, wombeze dua. Ukatonga umakini, utulie ka, utulie. Mtrume hamweleza ye swahaba ola. Ngusome Fatiha, usome tartibu normal. Utsitrie fidjo. Hauka nguhadisiwe na Mungu. الحمد لله رب العالمين, Mungu nguhureponde. الرحمن الرحيم, Mungu nguhureponde. Mahadisi, mndru kamba zindji direct. Yewa, awo yo problème. Raha nidjadja nareponde le suala uka ngandzo rishandji rangu le wahaina mndru yaswali ndro. Bufu yapvo maha yapvira. Tulia niwambiye zo toka ufanye mkana baraka. Tulia, pvanu toka unike solution. Pvanu katsi vumbua problème na uwade, nihandza nivumbue nele dalao. Mi tsandza nambi ufanye nayi, ye nifanye. Yapvo kena ukiri, utswambia mndru kafanya nayi, utsimwambiye solution. Mi tsandze keli. Nihandze katsambia mndru hafanya nayi, nihandza nimwambiye eye afanye. Nihandza nimwambiye ne solution. Na, watsama mndru harumwa le suala. Mndru aswali ndro. Ye zapvira, tulia mndru mwambiye solution mkana baraka. Ili ndjo utimizi, yapvo eka rudjo angalia sisi ulawana nizo Mtrume ambiye swahaba, yapvo eka Mtrume hariona watsodjo rambia riredjeze riswali nkado djana. Hauka karidja swali. Yewa, sisi narambe vérité. Ngamdjo utrano tia mnike bofu izo kweli. Wo haswali trois fois, hosoni mwa Mtrume. Engo no uwo yaona Mtrume haswali, yenda yaswali. Mtrume amwambia uka kudja swali, redje wende waswali. Na uwo nge nde na Mtrume. Emndru adéclaré, inde swala riswali yo bo Mtrume. Tsihimi tsisome Fatiha, tsinyama rukuu, tsitowa, tsisome tahiyatu, tsisome. Uwo nge swiri izo yasoma tsena. Uwo kadjasoma, uwo kadjafanya par hasard, kadja tenter, uwo nge swiri izo yasoma, amba tsisome Fatiha, ngudjo ka haisoma ndro, tsisujudi, wallahi hakika sisi narambe ze kweli ni muziso. Na mtsotiano tia pvo kabufundi ngawe na haki, 20% hau 100, sha hakika enamna riswaliyo sisi, Mtrume atsodja rambia uka pvanu kamdja swali. Ulawana nasi bo iswahaba deux fois, trois fois, Mtrume kutsambe redjei nda swali, redjei nda swali. Yate swahaba amba bo mtru, enda ili, tsiswali, tsifungu, tsisomo Fatiha, tsisomo na aya ya sa tsena, tsirukuu, tsambe سبحان ربي العظيم, tsidjuha, سمع الله حمده, tsisomo na tahiyatu, yapvo niswali nde. Apvo mi sisi kabla nderi djangalie, sisi ngami sûr ka Mtrume atsodja rambia uka pvanu kamdja swali. Ze barindi, Nihunike ze erreur, ze faute zahatru. Ili mdru adjuwe kama pvanu karidja swali. Pvanu riswali, sha karidja himisa swala. Mngu narisitiri ya tsori yawe. Ili mana ndzo ndje nambe solution ya pvasa ilo très important. Haina mdru apveza partager e vidéo ba ngamdjo kamba solution ilo muhimu mdru aifanye. Ifanye muhimu wa pvasa. Faute ya mwando, eka rihimi ngariswalio, natswambe ya mwando. Faute ya mwando. Nde faute, première faute ya mwando. Iyo nde ya mwando. Eka ngariswalio djamaa. Exemple, rambilwa ngandzo mdru yafunge, rahe imamu yedjandisa usoma e Fatiha. Iyo faute ya mwando. Rilo nayo. Eka mdru asiswali djamaa pvamoja. Ngandzao mdru yatrende, yafunge, apve imamu yedjandisa usoma ya alhamdulillah. Ili uhundre ze thawabu zambwao istiftah. Ze thawabu zambwao istiftah. Ufungue swala. Mdru asifungue swala. Yaani ngundjio, ndo ubuwa, yaani open, ouvre, mdru ngubuwe swala. Pvanu mdru udjo adja pvo harimwa e swala, mdru hafungu, pvala uparise raka. Hata imamu nge ho rukuni, huwahi hufungu hunyama, pvala uparise raka. Sha hurate ze thawabu spécial zambwao ajrul istiftah. Ndeze ajiri zahe istiftah. Istiftah nda ipvi, ndeka mdru afungu, raha mdru yedja some Fatiha. Ngapvo dua mdru akusoma pvala. Ngapvo uko udjuwa hazamba, ngapvo utsudjuwa hazamba. Eka usofungu, eso, Allahu Akbar ufungu. Ngapvo wako hamba, اللهم أني تبارك اسمك وتعالى جدك لا إله غيرك. Ngapvo wako hamba, اللهم إني, ngapvo wako hamba zindji. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Ngiwandise Fatiha. Ngapvo wako hamba, اللهم باعد بيني وبين خطاياي. Ze dua ngizo zindji mtrume yazivungu. Haina dua udjo utriya, apva mdru yedja some Fatiha, ngapvo dua yambwao istiftah. Yo parwa istiftah. Vavo mimi, peut-être ntsuidjuwa, hawe kutsuidjuwa. Ye imamu nguidjuwa, kawo imamu uswalizo, yapvo hayamba. Yapvo nge bidi pvangu nihundre ze ajiri zahe istiftah. Hau mimi ngamwidjuwa tsiyamba, sha tsiyamba nayi. Yapvo nge bidi nihundre ze ajiri zahe istiftah. Ze ajiri, yo spécial, zo ajiri spécial, zambwao istiftah. Yapvo nge bidi yo nifunge rahe imamu yedjandise Fatiha. Yo nde mana pvwatrilwa ze dua zila pvala. Ili pvwake mna pvandza, wandru wawahi wafunge. Apvana ngono ze dua ngizo zindji pvwandru pvala. Eka rifunga Allahu Akbar, ye imamu ketsubidi yandise, Alhamdulillah, Bismillah Rahman Rahim, direct. No! Hunikwa dua tsizo pvo hari yapvo. Zisome, ili ubuliye yeta yahe istiftah, wandru wawahi wafunge, wahundre ze ajiri zahe istiftah. Wandru walo dingoni wahundre ze ajiri zahe istiftah. Bali pvala kutwambilwa Allahu Akbar, direct wandise Bismillah, usome. No hwambilwa no. Trende udjane istiftah. Merwambwao istiftah. Dua tsa zila. Ili wandru wawahi wafunge. Zabarindi, hauka eka hwandise Bismillah, hwandise Fatiha, pvala ze fadhila zahe istiftah sa zinipviri mimi. Eka tsidja tsifungu, apvo tsiswali. Tsihundru ze ajiri zahe swala. She zahe istiftah ya ubuwa ye swala, tsirate. Yapvo exemple, ye 10 heures, hau tsidji mdru amba 10 heures, hau 10 heures, hau 10 heures, le saladi, tsirate. Tsidja tsihundru le kombe la maele, wandru ngwalao. Na iyo tsi sawa. Ewa. Inu vidéo ilo très important harumwa ye maesha yahatru bo watukufu. Très important vidéo. Unu msomo ulo très important de la vie. Ne pas rater cette vidéo. Mdru aishiliye ndro vidéo inu ndro. Bofu, wallahi, inu vidéo ilo très important harumwa ye maesha ya mwanadamu. Très important haina mwanadamu Muislamu ya amini Mwenyezi Mungu. Surtout swali. Au ya paro swali. Au udjoka uswali. Fundi na renzatru. Apvo eka mimi rahadja ratrende ralaye saladi. Neze nkuhu. Ngera kaudja rinikwa ze plat za maele na mtsuzi na madaba. Iyo tsi sawa. Na mri adja rihundra randiso hula. Rasa ratimize mna saladi rilo maele yalao. Udja bale maele yawo ya parisa. Yele saladi, ilo rigilisi raka pvanu. Yeze fadhila zahe istiftah, izo rirenge si raka pvanu rafunga rahe imamu yedja ndise Fatiha. Ai. Ewa, udunge swala uhundre ze ajiri zahe swala. She istiftahi iyo urate rirenge siraka pvanu rafunga. Ayi. Yapvo, première chose, ili nendelee, ndo ukana ye foti ya mwando rilo nayo harumwa ila swala. Ili rielewe uka mtrume atsugera pvaka pvanu msolo nayo. Ye imamu ngwaona foti, sisi maamuma ngasina foti. Ya mwando ndo ndiyo iyo. Je, hauka ye maimamu wendji, wo kwabuliya mndru yafunga. Hata wadjo hima wotso wandisa hwisha wandise Fatiha, alhamdulillah, wandise bismillah. Na pvala waono rihimi mirondo. Kwatsutso daza pvo watsodjuwa ze dua, watsorenga mna wakati ili rawahi rafunga, rarenga ze adjiri. Sha ngotsola mndru atrende nguswalizo, Allahu Akbar, hutsoisha direct handisa. Bismillahir Rahman, we, karidjafunga. Hayi, anu ngorifanya ubo imamu. Karidjafunga. Hayi, ngamdjo udunga après. Karidunga après, djena hurilatiza ze adjiri zake istiftah. Bani mana rabeza rarambiyo radja wa rahima, rihundre ze adjiri za istiftah randzi. Hurilatiza harumwa seconde. Tu fais n'importe quoi, toi. Mimi narambiyo nadjo msihirini handani. Natawaza nilo msihirini. Nandzo nihundre istiftah ze adjiri ko izo spécial makhsus. Na utukufu makhsus. Halafu ntsodja ni utrende bo imamu tsidjo msihirini. Ngami pvanu déjà 30 minutes. Udje uhime uka uswaliza. Utsoneza ufunga Allahu Akbar. Wandise bismillah, wandise alhamdu. Mimi nadja pvanu naka utrende yendje nihundre istiftah iyo. Hunilatiza ze adjiri za istiftah. Tu fais n'importe quoi. Iyo problème ya mwando. Udjiparisa maimamu, hata mndru adjo ufunga, hasa ndiso some Fatiha. Sha kadjarantsi ula wakati wandru wawahi wafunga, wahundra ze adjiri za istiftah. Haya, ye maamuma pvao, ngapvo ikao wo unikiwa ye temps, ye imamu haziya mna hindru randzi nge yandise Fatiha, somo dua dua pvanu, sha ngapvo maamumina wakuswali maamuma dingoni. Pvale be, wo udjilatiza ze swala. Wo udjilatiza zila dua, ila istiftah. Ngwala tsaodje. Ngodjo ona mndru hatrende msihirini nge pvala. Pvala ngulindo hata Fatiha isomwa, yapvoshele amina, nge yafunge. Na pvala haka pvala. Zimbiri naye pvala. Ewa, na pvala imamu harantsi 1 minute na 2 minutes, wandru wafunge. Na pvala yenge pvala hini, ngutsotra geste na ulekeza koti. O, ngizo, dje, wanu ngasi harimwa hatwari, ngari swalo na iswafi. Ngodjo ona wanaume na wanawashe ngo humdahoni pvala, pvala mndru ahimi, hima riswali. Hima riswali, wala mbiye mdrumshe hima riswali. Wambiye wana, namdjuwe riswali. Pvala mndru asa fungu pvala wahimi ngwatsongo tra geste. Kutsolekeza le shati, halekeza djau, halekeza djau, halekeza djau. Pvaho handise Fatiha. Hwenda hata wala dhwalina pvaha pvoshelea. Amin. Hada pvwandzo afunge. Ah, kutsotra geste. Hatra geste, na makurunundu, na modi, na zindegi, na sabnehe, torenge dunia he dilvaloki, such, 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 ke corona karoha. Bes! Halatsa zila adjiri za istiftah. Na pvala haka umbali. Maskini. Hayizo, yapvo ili nendeleye, montsi, ili ndjo hendeleya bo watukufu, sheleze minute ba ngodjo kazitsi zindji. Ribakishe na dakika ntsashi, na pvo ngarandzo riwaswili point ilo très important. D'ailleurs, yo nde idjao, tsi hali yapvo. Ndele suala naluzisa, pourquoi randzo richange, et richange dje, ye solution ndini bo fundi, na mtruliye. Yo ndo pvala nandzo niwaswiliye secret. Ndo mahala mndru adjoka u, ndo mahala nandzo niwaswiliye solution. Ye solution ndjoka uyamba pvanu pvasa, yo hayina mndru ngudjo. Ewa, tuliya ndjoka udja réponse tsiyo ndrongo zilo très important dans quelques instants. Na ntimize le suala lindra, ntimize point ndrwani. Hayizo, yapvo ye faute ya mwando, risa ridjidjuliye uka bo fundi izo kweli. Montsi risa rilatsa ze adjiri za istiftahu owendji, bo fundi izo zirilatsa. Hayi, na ridje ya pvili. Faute ya pvili, ridja ngariswali. Ridja ngariswali. Randisa alhamdulillahi rabbil alamin. Randisa alhamdulillah. Ngariswali. Karitsu hadisi sina Mungu. Sha ngarireyao Mungu mahiyo. Na pvala rambilwa hayina aya udjo hamba Mungu nguhuréponde. Pvatsu ridja karitsu handza Mungu yariréponde, Wala karitswandza rihandise. Ridje ngariro Mungu mahi. Ayi, apvo riswali na itse. Dje, wako hambilwa alhamdulillahi rabbil alamina, louange Allah, Seigneur des mondes. Mungu nguhudjibu, nguhambiyo, hamadani abdi, mdru wangu anihimidiya. Arrahmani rrahim, Mungu nguhambo, majadani abdi. Pvatsu ridja rihimi, mdru nguhadisiye na Mungu, hatsanganya piya hendza. Bofu, mdru hatsanganya piya hendza. Yapvo nguhadisiwe na mdru yani. Yapvo risa rimenye ya pvili tsena. Ngono mdru ahimi, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yapvo huka uhadisiwe na mdru. Nambiye le kalima wahamba Mungu ya udjibu. Unambiye ilo le wahamba tsena Mungu yamba hamadani abdi, mdru wangu anihimidiya. Unambiye la pvili waridi wahamba Mungu yaka hudjibu yambe athna alayya abdi. Unambiye ne la raru wahamba Mungu yahamba mdru wangu ngunitsaho ndrongowo. Unambiye ne la sa tsena wahamba Mungu yamba tsihudjibu izo wandzao. Nambiye e mahadisi wahadisiwe na Mungu yapvo. Tso nambiya rishi.